وليد السلام عليكم. انا سيزم ايما 24 تي في. سي وليد، خرجنا مره اخرى من الباب الصغيره. للاسف الدراري ما كانوش، اختيارات خاطئه، ضربه جزاء كذلك ماشي ما تعودناش بحكيمي اللي يضربها. منتخب اللي لعبنا ضده بمستوى ضعيف. انا كنظن بان زامبيا كانت افضل من جنوب افريقيا، لكن السؤال ديالي السي وليد، هما ان اختيارات لاعبين كانوا مصابين. كنشوفوا مزراوي كيجر رجليه، سايس كذلك، عطية الله اللي كان عنده. بكل صراحه الوداد 8 ديال اللاعبين اللي كاينين في سان داونز هما اللي كيلعبوا اليوم. الوداد ضربتهم شحال من مره، المنتخب اللي كان في المتناول ديالنا. 5 ايام ديال الراحه السي وليد. رحت لي لا كيسيون الله يحفظك، دابا كدير ان ريزومي. لا كيسيون السي وليد هو شنو وقع؟ ماشي هو المنتخب اللي كنعرفوه. 5 ايام ديال الراحه، منتخب غائب. شكرا السي وليد. ايوا بحال اللي قلتي، واخا ما متفقش معاك، كان عندنا بزاف لي سيتوياسيون، جونا لي زوكازيون فهاد لو نيفو. ليفيكاسيتي مهمه، هاك ما عندي ما نقول. بحال اللي قلتي اختيارات ديالي ماشي واحد اللي كتحبها كنقولها لك. جو برون لا ريسبونسابيلتي بلا ما تهضر على اللعابه. لي شوا ديالي كانوا غالطين، جاسوم ليليميناسيون، ماشي واحد اللي غتحبها. اليوم قلت لك on a eu les situations, on a un penalty pour revenir dans le match كان يتبدل كل شيء. ما كتبناش، زقلنا. انا عندي لا ريسبونسابيلتي اللي حطيت انكور الحكيمي باسكو كنثق فيه، كيضربوا مزيان في لونترينمون. مي on va apprendre. En tout cas ce groupe غيتعلم. انا ديما كنقولها، c'est une compétition qui est compliquée pour tout le monde. Il y a eu beaucoup de surprises, on a eu des blessés, on a eu beaucoup d'absents, on s'est adapté. Il y a des jeunes qui sont rentrés et on aurait pu attendre mieux d'eux et de moi. Mais aujourd'hui, c'est l'échec du coach, pas des joueurs. S'il vous plaît, je souhaite que vous posiez directement les questions. سؤال مباشر للناخب الوطني. كنتي قلتي لنا اي نتيجه من غير نصف نهائيه فشل، وانك غادي تغادر المنتخب الوطني. واش مازال غنشوفوا وليد الركراكي على راس الاداره التقنيه للمنتخب؟ D'abord on est à chaud, donc ça sert à rien de tirer des. اللي قلت لك من الاول، جو برون لا ريسبونسابيلتي والكلمه ديالي كتعرفوها. دونك غنجلسوا مع الرئيس مع الجميع، غنشوفوا اللي احسن المغرب. هذه اللي مهمه، ماشي واحد اللي غيتحبع. قلت لكم فوالا، يا دي او يا دي با دون لي سيليكسيون. اليوم متفقش، يا الدراري بعدا حتى اللي عندهم سيتي ديفيسيل، كومبيتيسيون ديفيسيل بور تو الموند. اون ا ايشوي وانا الاول، دونك جو برون لا ريسبونسابيلتي. من بعد غنجلسوا، عندنا الوقت. ا سو مولا اون بروندرا لا ميور ديسيزيون بور لو ماروك. حسن الحريري، ميديا سبورتيفي. كما تيتقال عندنا في الجاكون ديال المغاربه، البكاء مول الميت خساره. عرفتي هذه يا وليد؟ كيفاش ما فهم؟ البكاء مول الميت خساره، لا يفيد في اي شيء. وليد دائما في لا بروميير كيسيون اللي سولتك النهار الاول تقول لك خلي عليك قطر. هنا في لافريك، ها لافريك، ها ميلودي سان داونز، كيفاش ما تمكنتيش باش تفوز على فريق؟ شكرا. دابا سكوا لا كيسيون. هو كاين فرقي زعما سي pas une question pour moi. On a échoué. قلت دابا عاد. Je vais pas répéter 15 fois la question. تبدا تقولوا كيفاش. J'ai dit que j'assume la responsabilité. À partir du moment ما ربحتهمش ما كان كيفاش. C'est qu'on a échoué. انا الاول je prends la responsabilité في mes choix. Peut-être de l'équipe اللي بدات اللي دخلوا. Peut-être que sans nos cadres, ملي ما عندكش زياش، ملي ما عندكش بوفال, peut-être qu'on a une autre équipe. دارونا لي بليسيور في la semaine. Il fallait s'adapter. On s'est adapté. واخا هيدا la seule situation اللي عندهم ماركاو. Après bien sûr que le jeu était ouvert وعندهم à 10 باش يمشيو يقتلونا. Mais on a des situations. Moi je vois pas le verre à moitié plein ou à moitié vide. J'essaye d'être honnête, d'être positif. Quand on perd, tout est négatif, mais on a besoin des occasions, besoin des situations. À ce niveau, on ne peut pas se permettre de louper autant. Mais, c'est moi qui prends la responsabilité parce qu'on a les donc j'ai échoué. Je pense que plus dans l'efficacité, qu'on a échoué à ce niveau-là. Je dis une Coupe d'Afrique, il faut être létal, il faut la moindre occasion. Les 4 G c'est que marqué, Chili d'Arohoma, j'ai le mot de deuxième mi-temps marqué. Rejouons, j'ai les situations, j'ai un penalty. Ma bratch. هي هذه الكرة القدم. faut accepter la défaite et dire bravo à l'Afrique du Sud. بونسوار مسي وليد. احنا بغينا يعني سؤال واضح ذكرتي وتحملتي المسؤوليه. انا بغيت غير نعرفوا فين كان لي فاي. واش
في لي شوا دي جوار اللي يدخلوا ولا في لو تاكتيك ولا في لي جوار ما كانوش. لان ان كو دوي لي ستاتيستيك تنقول بانه 388 باس 87 باس هما اللي كانوا دي باس كي سون با دي باس لادفيرسير، يعني دي باس اللي مشاو مزيان. 311 باس كلهم مشاو لادفيرسير. ميرسي. On a eu beaucoup de déchets techniques. Lyon, mais on n'a pas été patient dans la construction du jeu, contrairement à eux. On s'est précipité. Le dernier geste aussi, on s'est précipité. On a aussi athlétiquement, on a été un peu dans le dur sur les transitions, offensives ou défensives. Mais à l'arrivée dans ce genre de compétition, il faut avoir un effectif, c'est ce qu'on avait. Les choix, Anali Dertoum, les mecs Sofiane ou Hakim, fallait faire des choix sur les côtés. Je pense que les jeunes, ils ont donné le maximum. C'était peut-être trop pour eux à ce moment-là, mais c'était mes choix et j'avais confiance en eux. Ils ont donné le maximum. Les changements Liderna, Aounona aussi, à l'entrée de Saïbari, l'entrée de Kahbi, l'entrée de Harit. On a essayé de pousser, mais comme je l'ai dit, j'ai échoué, Lyon. C'est mon échec, c'est pas celle des joueurs. On a un bon effectif. La fédération nous a donné les moyens. Jomourja, vous êtes venus. On a échoué. On va réfléchir et on va avancer. Mais c'est pas la fin du monde. Britchoula ma Britchouch. On n'est pas la seule. Il y a beaucoup d'équipes favorites, les Khorjo. On va revenir plus fort, même si ça fait longtemps qu'on attend. Mais cette équipe, elle se construit. Il y a beaucoup de jeunes. Je suis sûr qu'ils gagneront la Coupe d'Afrique à l'avenir, Inch'Allah. Mais en tout cas, j'espère qu'ils auront appris aujourd'hui. Et c'est l'objectif aussi d'avoir intégré beaucoup de jeunes dans cette équipe. Merci coach, ça nous fait exactement 10 minutes.